Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Kadir Çolakoğlu. Kadir Hocam hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Hoş bulduk. Hocam katarak nedir ki bu toplumda en sık karşılaşılan, özellikle belli bir yaştan sonra sık karşılaşılan bir konu. Bir hastalık mıdır yoksa herkeste görülür mü belli bir yaşın üzerinde? Katarak aslında gözümüzün içindeki doğal merceğimizin yaşa bağlı olarak saydamlığını yitirmesi ve matlaşmasıdır. Dolayısıyla yaşı yeten herkeste, hemen hemen herkeste görülür, fakat bu ilk başlarda bir hastalık olarak değerlendirmiyoruz. İlk başlarda katarak oluştuğunda eğer görmeyi engellemiyorsa bunu bir özellik olarak değerlendiriyoruz. Nasıl ki saçımız beyazlıyorsa, cildimiz biraz kırışıyorsa gözümüzün içindeki mercek de birazcık matlaşıyor ve görmeyi engelleyene kadar biz onu takip ediyoruz. Görmeyi engellemeye başladığında, günlük hayatımızı zorlaştırmaya başladığında da müdahale edip onu temizleyip yerine şeffaf bir mercek koyabiliyoruz. Tabii katarak dediğiniz gibi ileri yaşlarda belki daha çok karşılaşılan bir problem ama doğuştan da olabiliyor. Yani yeni doğan bebekten 70-80 yaşına kadar her yaşta görülebilen bir rahatsızlık. Doğuştan olanlarda konjenital katarak veya bazı metabolik hastalıklara bağlı kataraklar oluşuyor. Orta yaşlarda, gençlikte, çocuklukta da bazen travmaya bağlı kataraklar oluşabiliyor. Dolayısıyla gözde katarak oluştuğunda görmeyi engellediği noktada tedavi etmek gerekiyor. Hocam, katarak tedavisinde neler yapıyorsunuz? Bu çocuklarda da olabiliyor diyorsunuz, gençlerde de ve özellikle belirli bir yaştan sonra da oluyor. Yaşa göre mi bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz yoksa kişiye göre mi? Aslında katarak tedavisi standart, gözde ameliyatla katarak olan merceğin temizlenip yerine yapay bir merceğin konması işlemi. Dolayısıyla bu çocukta da olsa, erişkinde de olsa aynı şeyler uygulanıyor. Fakat tabii çocukta uygularkenki tekniklerle erişkinlerdeki teknikler çok daha farklı. Katarak oluştuktan sonra şu an için yapılabilecek tek tedavisi cerrahi. Cerrahi olarak o oluşan katarağı temizleyip yerine şeffaf, yapay bir mercek koyuyoruz. Tabii bu mercekleri koyarken de birkaç alternatifimiz oluyor. Gözün yapısına göre, durumuna göre, kişinin yaşına göre, mesleğine göre bazen tek odaklı merceklerle sadece uzağı gösterirken bazen de akıllı mercek dediğimiz uzağı, ara mesafeyi ve yakını gösteren mercekler koyarak insanların gözlük kullanma ihtiyacını da ortadan kaldırabiliyoruz. Hocam bir yerde aslında göz lazerinden artık sanki akıllı merceğe doğru bir kayış var diyebilir miyiz gözde? Aslında 40 yaş üstü için çok doğru söylediniz. Çünkü 40 yaşın altında insanların yakın görme problemi başlamadığı için onlarda hala lazer uyguluyoruz. Ama lazer uygulayamayacağımız kadar yüksek numaralara sahiplerse o zaman akıllı mercekler daha kalıcı ve daha kesin çözüm bize vermiş oluyor. Tabii gözde katarak varsa, yani bu bebek de olmuş olsa, çocuk da olmuş olsa lazerden uzaklaşıp o zaman direkt akıllı merceklere yöneliyoruz. Numaralar çok yüksek olduğunda lazer yerine akıllı mercek çok daha iyi bir alternatif. Peki ne kadar kalıcı hocam bu? Yani ömür boyu gider mi bir defa yapılan bir kişide? Ömür boyu gidiyor çünkü kullanılan merceklerin ömrü 200 yıl kadar. Dolayısıyla insan ömründen çok daha uzun. Dediğim gibi doğuştan katarakta olan bebeklerde, çocuklarda bile uygulamış olsak ona taktığımız mercek ömrünün sonuna kadar onda kalıyor ve değiştirmeye gerek olmuyor. Peki kaç yıldır yapılıyor hocam bu? Yani 20 yıldır, 30 yıldır var mı bunun geçmişi? Mercek ameliyatları 40 yıldır yaklaşık uygulanıyor. Tabii ilk uygulanan mercekler cam gibi, gözlük camının biraz daha küçüğü gibi sert merceklerdi. Sonrasında yumuşak mercekler çıktı. Katlanıp gözün içine konmaya başladı. Ondan sonra da yaklaşık bir 15 yıldan beri de akıllı mercek dediğimiz mercekler çıktı. İlk kullandığımız mercekler tek odaklı merceklerdi. Düz gözlük camı gibi. Taktığımızda uzağa gösteriyor fakat yakın için okuma gözlüğü kullanmak gerekiyordu. Bundan bir 15 yıl önce bu progresif gözlük camlarına benzer bir teknolojiyle gözün içine yerleştirdiğimiz merceğe de farklı odaklar ve farklı mesafelere odaklanma yeteneği kazandırıldı. Dolayısıyla bu sayede uzak, ara mesafe ve yakını herhangi bir gözlük olmadan da görmeye başladı insanlar.
Hocam bir de şunu soracağım. İleri yaşlarda biliyorsunuz yakını görememe kusuru, yani presbiyopi oluyor. Presbiyop diyoruz, evet. Bu problem nedir? Biraz bahseder misiniz? Çünkü çok, yani 40 yaş üstünde hemen herkesin böyle, ben şey diyorum, saat gibidir göz diyorum. 42 yaşında tık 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 durur ve artık Evet. yakını görememeye başlarsınız. Bazen öyle oluyor ki hastalarımız, daha doğrusu insanlar böyle bir olaydan sonra yakını görememeye başlıyorlar. O olaya bağlıyorlar veya o hastalığa bağlıyorlar. Aslında dediğiniz gibi tamamen yaşla alakalı bir şey. Sağlıklı bir göz yaklaşık 40 yaşına geldikten sonra, bu bazen 40-45 arası da olabiliyor. 40 yaşına geldikten sonra gözümüzün içinde baktığımız noktayı odaklamaya sağlayan merceğin elastikiyeti bozulmaya başlıyor. Normalde biz uzaktaki bir 6 metreden uzağa bakarken gözümüzün merceği tamamen relaks hale gelip doğal konumunda olur. Oradaki görüntünün yaklaştığında odaklayabilmesi için de kalınlaşması gerekir. Bu kalınlaşma işlemini 40 yaşına kadar rahat bir şekilde yapabiliyor. Fakat 40 yaşından sonra nasıl ki cildimizin elastikiyeti de azalıyor, gözümüzün merceğinin de elastikiyeti azalıyor ve o odaklama kabiliyeti yavaşlamaya başlıyor. Dolayısıyla ilk etapta insanların bize söylediği, akşama doğru yorulduklarında bunu hissetmeye başlıyorlar ve bir süre sonra baktıkları şeyleri göremez hale geliyorlar. Biz o zaman yakına odaklayabilecek bir destek amaçlı hipermetrop bir cam veriyoruz onlara ve yakını gözlükle görmeye başlıyorlar. Presbiyopi dediğimiz şey aslında doğal bir süreç. Hocam bu bahsettiğiniz akıllı lens ameliyatı son teknoloji sistem ve yüz güldüren de bir sistem gibi Evet. görünüyor. Peki daha önceden katarakt ameliyatı olmuş kişiler bu sistemi kullanabilirler mi? Yani onlara da akıllı lens ameliyatı yapılabilir mi? Evet, aslında bu da çok güzel bir ve merak edilen bir soru. Şimdi yıllardır az önce de bahsettiğim gibi tek odaklı mercekleri koyduk hep katarak ameliyatlarından sonra. Tabii bu koyduğumuz mercekler yaklaşık 6 ay 1 yıl sonra koyduğumuz yerde göz dokularıyla birbirine yapışıp artık çıkartılamaz hale geliyor. Dolayısıyla daha önce yapılmış katarak ameliyatına bağlı konan merceklerde onları çıkartma söz konusu değil. Fakat o merceğin hemen önüne o merceğin kırıcılığını akıllı merceğe göre uyarlayacak daha ince bir mercek koyarak bu mercekleri de akıllı merceğe çevirmek mümkün. İnsanlar ilk yapılan katarak ameliyatlarında tabii sadece görme hedefleniyordu. Görmeyi biraz açma hedefleniyordu. Ve o mercekleri taktığımızda, koyduğumuzda gözde hipermetrop kalabiliyordu, astigmat kalabiliyordu, bazen miyop oluyorlardı. Yani bazen uzak içinde gözlük, yakın içinde gözlük kullanmaları gerekiyordu. Dolayısıyla bu eskiden yapılmış katarak ameliyatlarında kullanılan merceklerin önüne koyduğumuz o akıllı merceğe çevirilen mercekle gözdeki aslında kalmış olan hipermetrop, astigmat veya miyop da ortadan kaldırılabiliyor. Dolayısıyla eski mercekler bir nevi akıllı mercek gibi çalışmaya başlıyor. Tek başına sadece katarakt problemini değil, aslında birçok göz problemini de ortadan kaldırmış oluyor bu bahsettiğiniz Evet, mercekler. aslında ilk etapta katarak dediğim gibi sadece görmeye yönelik katarağı temizleyip bir mercek koyuyorduk. Ondan sonra artık o merceği koyarken işte astigmatın düzeltilmesi, gözde numara kalmaması gibi meseleler birazcık daha ön plana çıkmaya başlayınca akıllı merceklerle beraber aslında gözdeki kırma kusurlarını da tamamen ortadan kaldırır hale geldi. Hocam çok iç açıcı ve gerçekten böyle göz problemleri yaşayan insanlar için de oldukça böyle Evet. güzel bir haber. Akıllı mercekler aslında ilk tabii sadece katarak ameliyatlarında uyguladığımız merceklerdi. Şimdi biraz önce de bahsettim. Çok yüksek numarası olan ve lazer uygulayamadığımız insanlarda da güvenle yapıp hem numaralarını ortadan kaldırmış oluyoruz hem de ömürlerinin sonuna kadar uzağı, yakını ve ara mesafe gibi alanları rahat rahat görmelerini sağlayabiliyoruz. Hocam lazer ilk çıktığında böyle mucizevi bir yöntem olarak söylendi ama sonuçta o bir korneada, yani ister istemez incelmeye sebep olan aslında Evet. bir şey. Yani akıllı mercek, yani düşündüğünüz zaman lazeri bence yakında herhalde yok edecek gibi düşünüyorum. Ne dersiniz bilmiyorum bu konuda. Tabii tamamen lazerin ortadan kaldırılması çok mümkün olmaz ama akıllı mercek dediğimiz şey de teknolojisi ilerledikçe lazer hastalarının da bir kısmını akıllı merceğe doğru kaydırmaya başladık aslında. Çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü dediğiniz gibi lazer uygularken korneanın yüzeyinde bir düzeltme işlemi yapılıyor. Bu eğer korneaya uygunsa aslında çok güvenli bir yöntem.
kalınlığı yeterliyse, sağlıklı bir korneaysa birazcık inceltmiş oluyoruz. Ondan sonra hayatına öyle devam ediyor insanlar. Fakat bazen korneası yeterli olmayan, kornea bozuklukları olan insanlar da oluyor. Onlar ömür boyu gözlükle yaşamak zorunda kalmıyorlar artık. Dolayısıyla bu akıllı mercek uygulamalarıyla onlar da göz numaralarından kurtulabiliyorlar. Hocam vermiş olduğunuz güzel ve tatmin edici bilgiler için çok teşekkür ederiz. Rica ederim, ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler hocam. Bugünkü program konuğumuz göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Kadir Çolakoğlu idi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.